Somchai is a tuk-tuk driver. He is sick and needs to see the doctor. He has no money though. He only has his ID card. Lucky for him, that won't be an issue because today, over 99% of the Thai population are entitled to the universal health coverage, which is easily accessible by ID card. Let's see how his ID card helps Somchai access healthcare services covered by the Universal Coverage Scheme. ตอนนี้ก็สะดวกมากขึ้นก็คือประชาชนสามารถเดินเข้าไปรับบริการโดยการแจ้งเลข13หลักหรือยื่นบัตรประชาชนหน่วยบริการก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของแต่ละท่านได้แล้วก็รู้ว่าสิทธิ์ของเขาเนี่ยคือสิทธิ์อะไรโดยที่ไม่ต้องมีการมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถดึงจากชิปในสมาร์ทการ์ดได้เลยค่ะ But it hasn't been an easy journey for Thailand to get where it is now. The universal health coverage in its present form would not have existed without the major civil registration database reform. Let's take a look at the problems this nation had faced in the past. Like all Thai nationals, Somchai was assigned a unique 13-digit number at birth for identification and personal statistics purposes through the civil registration system. The 13-digit national ID number system was introduced in 1984, and those who were born prior to the year also got the ID number at the system's inception. Therefore, in the early implementation of the Universal Coverage Scheme in 2002, the Civil Registration Database has already played a vital part in it. At the time, there were two government-sponsored health insurance schemes available, the Civil Servants Medical Benefit Scheme and the Social Security Scheme. Somchai wasn't a government employee, neither was he employed in the private sector, which means he had no entitlement to any state-subsidized health care. Then the government started implementing the Universal Coverage Scheme. Somchai and others who were not covered by the two existing health insurance schemes all now have entitlement to medical care under the UCS. At this point, the health insurance databases were split three ways. One for the Civil Servants Medical Benefit Scheme or CSMBS, one for Social Security Scheme or SSS, and one for the Universal Coverage Scheme or UCS. Each was run by a different agency. When the government announced a nationwide enrollment for UCS beneficiaries or gold card holders, this happened. Som Ying just became a government employee. Her name should have been moved from the UCS beneficiary database to the CSMBS system. However, due to the lack of synchronization of data among different databases, Som Ying's name remains on both. Complaints were made and problems arose following many cases of duplicated entitlements. เหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะรุนแรงในระยะแรกนะคะเพราะว่าเกิดการลงทะเบียนซ้อนเกิดสิทธิ์ซ้ำซ้อนระหว่างกองทุนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12% ต่อเดือนประมาณ 40,000 ถึง 50,000 เรคคอร์ดต่อเดือนเราใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ2 ปีกว่าๆนะคะในการที่จะวิเคราะห์ปัญหาทั้งหมดขั้นแรกคือเราก็ต้องพยายามทำให้สิทธิ์ของกองทุนอื่นมีความชัดเจนเช่นเดียวกันแล้วก็มีการจัดการเชื่อมโยงมาที่ฐานข้อมูลกลางของประเทศระบบในปัจจุบันเนี่ยสปสช.จะมีการเชื่อมโดยตรงกับฐานข้อมูลของทะเบียนราษฎร์นะคะทุกครั้งที่มีข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของฐานใดฐานหนึ่งเช่นกรณีที่มีคนเกิดนะคะมีเด็กเกิดหรือกรณีที่มีคนเสียชีวิตข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกมีการแลกเปลี่ยนกับฐานกลางของสปสช.เช่นเดียวกันทุกครั้งที่มีข้อมูลของผู้ลงทะเบียนสิทธิบัตรทองก็จะมีการเชื่อมกลับไปที่ระบบทะเบียนราษฎร์เพื่อไปลงในชิปของสมาร์ทการ์ดดังนั้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลในลักษณะแบบนี้เลยทำให้ระบบของทั้งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ทะเบียนราษฎร์มีความถูกต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาขณะเดียวกันกองทุนอื่นๆก็จะต้องมีการปรับปรุงข้อมูลมายังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุก15 วันดังนั้นก็เลยทำให้ข้อมูลของฐานกลางมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น The development of an effective IT system enabled Thailand to drop the use of gold card and shift to one smart ID card for all vital data.
Seamless registration system makes beneficiary authentication easy, fast, and accurate, even in the cases of those who switch between different coverage schemes like Song Ying. When Song Ying resigned from her governmental position to work in the private sector, her name will be removed from the CSMBS database and entered into the SSS system. And should Song Ying decide to quit her job at the company and become a housewife one day, regardless of whether the Social Security Office has been notified, the system will move her name to the UCS database automatically. Seamless registration system ensures us that no one is left behind from the universal healthcare coverage, and there is still more to its functionality. เนื่องจากว่าฐานข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในงานด้านอื่นๆได้โดยการเพิ่มข้อมูลว่าหากมีการตรวจได้ว่าเด็กคนนี้มีความพิการแต่กำเนิดเนี่ยก็ให้ช่วยบันทึกมาด้วยก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการเกิดฐานข้อมูลการลงทะเบียนเด็กพิการแต่กำเนิดสำหรับกรณีของผู้ป่วยติดเชื้อ HIV เป็นลักษณะที่เราจะต้องให้เขาเข้าถึงบริการให้มากที่สุดแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีการรักษาความลับของเขาด้วยดังนั้นเราจะมีการลงทะเบียนครั้งแรกโดยใช้เลข13หลักแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผู้ป่วยสามารถไปรับยาที่หน่วยบริการอื่นในระบบหลักประกันได้โดยใช้รหัสที่เราเรียกว่าเป็น NAP ID เป็นรหัสที่เราออกเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็เป็นการปิดบังข้อมูลส่วนบุคคลของเขาด้วยค่ะและคนไข้ก็สามารถเข้าถึงยาได้ในฐานะที่เคยเป็นผู้บริหารในการบริหารระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยคิดว่าสิ่งที่สำคัญและท้าทายของเมืองไทยก็คือว่าจะทำยังไงให้ระบบประกันสุขภาพเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยได้ตลอดกาลเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นและก็สิทธิประโยชน์ใหม่ๆที่มีราคาแพงมีความท้าทายต่อการจัดการของระบบงบประมาณของประเทศและที่สำคัญคือการที่จะต้องพิสูจน์ว่าอะไรคือการลงทุนที่คุ้มค่าและเหมาะสมสำหรับประชาชนไทยเพื่อให้ประชาชนทุกคนมีสุขภาพดีทั่วหน้าค่ะ